Oja watlingai jerekta leiriba oja transfer tawagi mayokta mahiroi singna principal gi ka solon sinkre oja suna leitriba mayai lambi college tagi oja transfer tawba haiba si mahiroi singi hak matpani transfer gi order kaktriba fawba matam kaktana principal gi ka so lolagani haina college asigi students union gi general secretary ichauba wairokpamna fongdorakli solon baduga mari lenana ichauba wairokpamna makhatana fongdorakpada mayai lambi college ki department of economics ki oja mari legedabada oja ahumna chalaiduna lakli masida watliba oja ma happy raknaba mahiroi singi maikaidagi mari lenaba authority na haikiba leire masigi onabada mahiroi singna thamki wafam nathaiduna watuna leiriba subject asigi oja hapagi mahutta hana leiriba asidagi amuk transfer tawkiba haibasi mahiroi singi oina tasengna laibak thibani amaromda oja ani lehoriba asigi manungda oja amadi chahi asida retire tawgadabagi ngaiduna leirabani semester ahumgi leiriba mahiroi chanirom asi oja ani asina karamna mahi tambigadoribano thawong asi mahiroi singi hak matpa thawongni oja transfer tawge hairabadi watliba oja hana hapchilaba matungda taw college asigi principal nasu oja transfer tawbagi process tawbu yaroi hairaduna college asidagi oja transfer tawbu yaroi haiduna mari linaba commissioner director amadi local MLA da memorandum supishilagani haibu wafam thamlaki Rayalabi College Student Union na Rayalabi College ki principal ki room solan sin jare maram di hanadagi oja award pa sing hapiro haiduna mari lenaba sinda ajaki ba kaya ama leire loina na nasimak su haujimak akoina amuk hana nauna na haina bugi damak ta sem sadun lei ba chairak asita college asigi oja ama bu transfer to pa haise college asigi mahiroi singi laiba paidi tingai oi economics department asi oja ahum khota laiba me ki oja mari legon thokuni oja ahum sida bo amuk December thara retire to da oja ama ngai dun leire sida oja ama amuk transfer to thoki ba taragadi oja ani sina economics department ki satra around 200 muksi matawgram na maintain to da bano asigi thorom asidi lengang no mahiroi singi right mangan bani karibumba lengak na oja asi transfer to ge hair gadi oja ama hana muhut thabiram kho